pob pem lub zos Roob Ntsuab pem. Dawm rooj ntug na. Rooj ntug los? Koj hais yuam kev yog npawg Hmoob. Dawm rooj ntug no. Es Noov, koj tuaj puas muaj hluas nkauj coob mas yog? Kuv online tau ib tug yeb, tus ntawd los wb tham tshawb tag hmo xwb. Koj online tau ib tug? Facebook na. Los. Facebook. Muaj tus lub txawv dhau yog. Facebook, Facebook, lawv cov Facebook es, lawv cov kev khaub plaws nkauj nraug qab qab zib nyob hauv Facebook na. Yog pem lawv nim muaj xov tooj siv. Muaj kawg, lawv nyuam qhuav tab xam nyaj tseeb no no ho lawv hais rau kuv na. Yog li mas ok ok, peb mus thib no mas wb kom wb mus nrhiav kom lawv leej tug na. Kom lwm zaus wb thiaj li nquag nrog koj tuaj. Yog kawg zoo yam li kuv mas kuv siv nyob hauv Facebook siv kuv yeej tiv toj hluas nkauj txhua txhua lub zos, ib lub zos ib tug, ib lub zos ib tug. Li koj tsis thiaj qoos no yog. Lub zos tod pag no laib kuv na. Yog txoj kev no tsis muaj neeg tuaj ntev os, hawv twm twm da cuag no na. Lawv txoj kev tsheb tuaj puag nraud os. Txoj kev lav xwb os. Yog kawg yog, tsis nco qab lawm. Hluas nkauj nyob rau hauv Facebook. Phem li phem, nrog nyob sib ceg tas li, tsis ntshai nrog nyob li os, mus thib no mas kuv tsis los li os. Phem li phem, nrog nyob sib ceg tas li. Thib no kuv mus li tsis tau ib tug muam nyuj tuaj thov kuv mas tsis mus. Koj tus hluas nkauj nyob hauv Facebook no no los? Hais li cas na? Phooj ywg, koj tus hluas nkauj nyob hauv Facebook puas yog tus no na? Hais kom meej meej mas. Yog kawg yog. Kuv hais tias Facebook na. Hais tsis Facebook, Facebook hauv lub xov tooj no los mas. Yog, leej twg qhia nej hais puas yog na ha? Puas yog na? Yog puas yog? Kuv saib dua no. Puas yog? Yog, yus zoo saib ntawd seb puas yog mas. Tsis yog, tsis yog yog. Pais toj, txhob sim sij hawm ntev ntev. Pais. Tus muam tej zaum tsis yog txhob xav cas na. Tsis yog tab sis wb tham tub mas, wb mus txog pem tso los ntshe wb tsis muaj hluas nkauj ntshe wb tau tham yog. Tham kiag tus, txhob mas, wb nrog koj hais lus tso mas koj mus dab tsi koj kwv tsev ib pob niag khaub ncaws na. Kuv mus tom kuv niam los. Koj niam lawv nyob tom peb zos na. Yog nyob nej zos, nyob zos tom ntej nej lub. Wb lam tham yom. Es cas koj mus tom koj niam lawm, koj mus qhov twg los lawm? Kuv tus txiv ces kuv mus thiab tom kuv thiab niam tais na, es mus tsis los. Es koj ua nkauj fa lawm? Yog mas, yog kuv nkauj fa, nkauj fa ua kuv. Ua koj. Nkauj fa ua nws mus yog. Tsuag mas yog. Ua ntej wb mam li los. Tus muam, ua ntej. Ua li no na, kab tias koj txhob tu siab thiab txawm koj tus txiv tsis hlub koj los txawm tshuav wb thiab, peb mus zaum sib tham txog koj lub neej ib nyuag pliag zoj seb yog koj yog tus zoo los nws yog tus zoo yog. Nej siab phem cuag tsis xav zaum tham li os. Mus txawv neeg pab. Sab na. Sab dhau, sab cig kom zoo zoo tsam niag txiv nyuj na pom los. Sab ko taw na. Li koj txiv nyuj thiaj tsis pom ho. Nyuj nyob nrad, nyuj nyob nrad, nyuj cia li tawv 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 nws cia li muab koj xoom nyoos ntag ho. Xoom nyoos li. Niag nyuj ntawd cia li tias pom lais pem no ces peb poob pig tuag. Thiaj kom koj txhob ua li no, txiv neej mas ua li no laib, twb poj niam ua li no mas thiaj li tsis pom na. Yog kawg, wb mas pom mas tsis ua cas yog. Koj tus muam na, koj tus txiv tsis hlub koj ces cia wb hlub xwb mas yog. Nej dag li ib yam, qhov nram tus nyuj tsis txawj hais lus, tus nyuj txawj hais lus na. Tsis yog ib yam, wb dag ob yam ho yog. Yog kawg, koj dag tias xauj, kuv dag tias xauj, koj dag tias pom a lais no, ob yam. Yog kawg, dag ob yam ho. Tus muam, hais no, txhob ua dab tsi ntau, koj tus txiv tsis hlub koj ces cia wb hlub xwb na. Hlub li cas na, tsis tau yuav na. Wb sib hloov kiag soj yog. Kuv coj mus hlub ntej los. Txhob xav li cas. Tsis xav li, soj, kuv hais koj, koj hlub. Nyob tos kuv na. Kuv li cas kuv yeej yuav koj xwb xwb. Koj tuab ntwg xwb mas yog npawg. Es kuv tus txiv tsis tau nrauj kuv ne, kuv khiav mus ne. Los mus tas mus tsis nrauj xwb mas yog. Los, sim wb tas mas koj thiaj zoo siab mus nrauj nws ho. No thiaj li koom. Cas mus ua ntej lawm, tau lawm ces cia kuv yog. Koj thiab. Kuv thiab. Koj thiab ces pas. Kav liam, tsis kam, nws thiab nws noj txaus. Es kuv mus tod ces kuv nrauj tus txiv kuv los yuav nws. Los, koj txawm tsis kam rau nws los? Kam mas. Nej twg mus ntiam npaum nej hais ko na. Ib teg ntxiv na. Tsis kam mus. Nws tsis kam lawm, tab sis yog nws tsis kam li no sis nws los kuv tsis lam lauj. Tsis lam thiab yog thaum twg nws tuaj ces koj pab kuv hais os. Wb tsis yuav li. Tab sis koj twb muab nws ua no ne. Mas ua si ne, kuv tsis ua yuav nws ne. Thaum twg wb tsis tau cog lus lawm. Mas ua tag nws twb hais tias nws tsis kam rau kuv no ne. Tsis yuav, ua twg mus kuv tsis lam poob kuv. Thaum twg yus hais tsis yeej ces yuav kuv yuav xwb, yog hais yeej ces nws mus nws ne, cov kawg.